עירובין דף מ"א, דער שיעור הייבט זיך אן בעזר השם די לעצטע דריי שורות פון דער פריערדיגער בלאט. ואמר רבה, געראטן צו וואס מ'האט געלערנט דער פריערדיגער שיעור, א שאלה ס'איז דא ביי רב הונא, שפעטער ביי רב יודא. כי הוינא בי רב הונא בשעת כ'האב געלערנט ביי רב הונא'ס ישיבה איבעיא לן האבן אונז געהאט א שאלה. בר בי רב, א בן ישיבה, דיתיב בתעניתא האט זיך אונטערגענומען א תענית און ער זיצט א תענית במעלי שבתא ערב שבת. מהו לאשלומי? צו ער מעג פאסטן א גאנצן טאג ביז ס'קומט אריין שבת אדער ניין? ס'איז נישט קיין כבוד שבת צו אריינגיין אזוי פאסטעדיגערהייט, ער דארף אויספאסטן פאר ס'גייט אריין שבת. לא הוה בידיה, רב הונא האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. אתאי לקמיה דרב יהודה ולא הוה בידיה, האט אויך נישט געוואוסט. אמר רבא ניחזי אנן, לאמיר אליין זען. דתניא, תשעה באב שחל להיות בשבת, פאסט מען דאך זונטאג. וכן ערב תשעה באב שחל להיות בשבת, וואס אויכעט דער תענית איז זונטאג. איז נארמאל ביי סעודה המפסקת טאר מען נישט עסן צוויי תבשילים, מען טאר נישט עסן פלייש, מען טאר נישט טרינקען וויין. אבער וויבאלד ער עסט די סעודה המפסקת שבת איז אוכל ושותה כל צרכו ומעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. וואס איז שלמה בשעתו? זאגט רש"י, שלמה המלך האט געהאט צייטן וואס ער איז געווען א הדיוט, נישט קיין מלך. ס'מיינט צו זאגן די גוטע צייטן פון שלמה המלך. חל להיות תשעה באב בערב שבת שטייט אין די ברייתא, לויט היינטיגע לוח קען עס נישט זיין, אבער ביי זייערע צייטן האט עס געקענט זיין. איז פאסט מען פרייטאג, אבער מביאין לו כביצה ואוכל, א שיעור פון א כביצה, כדי שלא יכנס לשבת כשהוא מעונה, איז פאר ס'גייט אריין שבת, גיבט מען א פאסט אויס מיט א כביצה. תניא אמר רבי יהודה, פעם אחת היינו יושבים לפני רבי עקיבא, ותשעה באב שחל להיות בערב שבת היה, והביאו לו ביצה מגולגלת. זאגט רש"י צלויה רכה, א ווייכע איי אביסל געפרעגט, אביסל צולע געווען אביסל געקאכט. וגמעה האט איר אויסגעטרונקען בלא מלח. ולא שהיה תאב לה, נישט געווען הונגעריג, אלא להראות לתלמידים הלכה. ורבי יוסי אומר, ער דינגט זיך, מתענה ומשלים. וואס עפעס, ווען תשעה באב פאלט אויס פרייטאג, פאסט מען ביז ס'קומט אריין שבת. אמר להן רבי יוסי פאר די חכמים זיך געדונגען מיט אים, אי אתם מודים לי בתשעה באב שחל להיות באחד בשבת, שמפסיק מבעוד יום. וויבאלד מ'דארף דאך אפשטעלן צו עסן פאר ווי ס'קומט אריין דער טאג, איז מ'ענדיגט עסן שלש סעודות פאר די שקיעה, און מ'נעמט זיך אונטער דעם תענית פון תשעה באב, אפילו ס'איז שבת, איז די זעלבע זאך ווען תשעה באב איז פרייטאג, פאסט מען אויס נאר ווען ס'קומט אריין שבת ביינאכט. אמרו לו אבל, ריכטיג. דענסטמאל זענען מיר מודה אז מפסיק מבעוד יום. מ'עסט סעודת המפסקת ומקבל תענית עליו אפילו ס'איז נאך שבת. אמר להם, אויב אזוי, מה לי ליכנס בה כשהוא מעונה, מה לי לצאת ממנה כשהוא מעונה, די זעלבע זאך. אמרו לו, וואסערע צושטעל איז דאס? אם אמרת לצאת ממנה, שהרי אכל ושתה כל היום כולו, איז ער נישט מעונה די לעצטע פאר מינוט פון שבת, האט א גאנצן טאג גוט געגעסן. תאמר ליכנס בה כשהוא מעונה, ער גייט אריין שבת מעונה'דיג שלא אכל ושתה כל היום כולו, דאס איז נישט קיין כבוד שבת, דארף מען אויספאסטן פאר ס'קומט אריין שבת. ואמר עולא, הלכה כרבי יוסי. די גאנצע זאך האט רבא געברענגט, וואס זעט מען דא? די הלכה ווי רבי יוסי, אז וואס? אז תשעה באב פאלט אויס פרייטאג, פאסט מען נישט אויס פאר ס'קומט אריין שבת, איז הוא הדין ווען א מענטש פאסט א תענית יחיד, פאסט ער נישט אויס פאר ס'קומט אריין שבת. פרעגט די גמרא מי עבדינן כרבי יוסי? ורמינהי, אין גוזרין תענית על הציבור בראשי חדשים, בחנוכה ובפורים. אז ס'איז געווען די גאנצע מסכת תענית אז דא עצירת גשמים אדער אנדערע זאכן, מאכט מען א סדר פון תעניתים שני וחמישי ושני, איז הייבט מען נישט אן ראש חודש אדער חנוכה אדער פורים דער סדר התעניתים. אבער ואם התחילו, אויב מ'האט אנגעהויבן א סדר פון תעניתים צוואנציג דרייסיג טעג פאר חנוכה פאר ראש חודש, און ס'קומט אויס איינע פון דעם סדר אויכעט איינע פון די טעג, אין מפסיקין, פאסט מען אויכעט חנוכה, פורים, ראש חודש. דברי רב ואם התחילו אין מפסיקין דברי רבן גמליאל. אמר רב מאיר, אף על פי שאמר רבן גמליאל אין מפסיקין, אבער מודה היה שאין משלימין. אז וואס? אז מ'פאסט נישט ביז סוף טאג. מ'פאסט רוב טאג און סוף טאג פאסט מען אויסעט. אויב ס'איז חנוכה, ראש חודש, פורים. וכן בתשעה באב שחל להיות בערב שבת, איז אויכעט איז מען נישט משלים דעם תענית. ותניא, לאחר פטירתו של רבן גמליאל דאס די ריכטיגע גירסא, נכנס רבי יהושע להפר את דבריו. צו פסק'נען נישט ווי אים. אז וואס? אז ווען ס'פאלט אויס די די תעניתים פאלט אויס איינע פון די טעג וואס מען טאר נישט פאסטן, איז מען משלים דעם תענית. נישט ווי רבן גמליאל זאגט, ווי רבי מאיר זאגט בדעת רבן גמליאל, אז אין משלימין. עמד רבי יוחנן בן נורי על רגליו ואמר, חזה אנא איך זע דבתר רישא גופא אזיל. נאך די קאפ גייט דער גאנצער גוף. דאס הייסט מ'דארף גיין נאך די דברי הראשונים. כל ימיו של רבן גמליאל קבענו הלכה כמותו. עכשיו אתה מבקש לבטל דבריו? יהושע, אין שומעין לך, שכבר נקבעה הלכה כרבן גמליאל, ולא היה אדם שערער בדבר כלום. זעט מען דא אז מ'האט גע'פסק'נט רבן גמליאל ווי רבי מאיר איז מפרש דבריו אז ווען תשעה באב פאלט אויס פרייטאג איז מען נישט משלים דעם תענית. און וואס זאגסטו הלכה כרבי יוסי אז מ'איז יא משלים? ענטפערט די גמרא בדורו של רבן גמליאל עבוד כרבן גמליאל. אבער א דור שפעטער בדורו של רבי יוסי האט מען אפגעלאזט שיטת רבן גמליאל און מ'האט קובע געווען עבוד כרבי יוסי אז מ'פאסט יא ביז ס'קומט אריין שבת. פרעגט די גמרא בדורו של רבן גמליאל עבוד כרבן גמליאל. והתניא, אמר רבי אלעזר בן צדוק, אני מבני סנוב בן בנימין. איך בין פון די משפחה פון סנוב פון שבט בנימין. איז רש"י ברענגט אז ס'שטייט אין גמרא תענית אז ס'איז געווען קרבן עצים בשעת עזרא איז ארויף פון די גולה, איז געווען מ'האט געדארפט ברענגען העלצער פארן מזבח, איז געווען משפחות וואס האבן זיך אונטערגענומען, ניין משפחות, דעם טאג ברענג איך, דעם טאג ברענג איך, און דער טאג איז געבליבן פאר זיי א יום טוב אלע יארן. און די משפחה פון שבט בנימין סנוב, איז זייער טאג איז געווען י' אב. דאס איז געווען זייער יום טוב. דערציילט רבי אלעזר בן צדוק פון די משפחה פעם אחת חל תשעה באב להיות בשבת, ודחינוהו לאחר השבת, מ'איז דוחה דעם תענית אויף זונטאג, והתענינו בו, האבן אונז געפאסט י' אב וואס איז אונזער יום טוב, אבער ולא השלמנו, מ'האט אויסגעפאסט פאר ס'איז ארויס דעם טאג, מפני שיום טוב שלנו היה. איצטער אזוי, טעמא דיום טוב, דווקא ווען תשעה באב איז אויסגעפאלן שבת און מ'האט געפאסט י' אב ביי זייער טאג פון יום טוב, או ערב יום טוב, אבער סתם א תשעה באב, יעדער תשעה באב איז פאר זיי א ערב יום טוב, ווייל ס'קומט אריין י' אב איז פאר זיי א יום טוב, פונדעסטוועגן משלימין. און די זעלבע זאך ווען תשעה באב פאלט אויס פרייטאג, איז מען משלים. און וואס זאגסטו אז בדורו של רבן גמליאל האט מען געפירט רבן גמליאל? רבי אלעזר בן צדוק איז געווען בדורו של רבן גמליאל און מ'זעט אין גמרא ביצה ווי רש"י ברענגט. אמר רבינא, שאני יום טוב של דבריהם, דער גאנצער יום טוב פון קרבן עצים איז א דרבנן'דיגער יום טוב. מתוך שמתענין בו שעות, אזוי ווי מ'קען פאסטן אין דעם יום טוב אליין שעות, ווייל זעסט דאך אז ס'איז אויסגעפאלן דער תענית פון תשעה באב י' אב ביי זייער טאג פון זייער יום טוב, האבן זיי געפאסט רוב טאג. איז אויכעט משלימין בו, איז מען אויכעט משלים ערביות, איז מען אויכעט משלים אז ווען ס'פאלט אויס ערב, איז מען משלים ביזן טאג. ס'איז נישט אזא חמור'דיגער ערב יום טוב, ס'איז א יום טוב מדרבנן. שבת, הואיל ואין מתענין בה שעות, שבת טאר מען נישט פאסטן אפילו נישט איין שעה לשם תענית. זעסט דאך אז תשעה באב פאלט אויס שבת פאסט מען נישט רוב טאג, נאר מ'איז דוחה דעם תענית אויף זונטאג. איז אין משלימין בה ערביות, אזוי ווי רבן גמליאל האט געזאגט נאר שפעטערדיגע דורות האט מען גע'פסק'נט ווי רבי יוסי אז מ'איז יא משלים. אמר רב יוסף, לא שמיע לי הא שמעתא. אז דאס וואס עולא זאגט הלכה כרבי יוסי, האב איך קיינמאל נישט געהערט. און ווי ס'איז באוואוסט, די אסאך מאל אין ש"ס, רב יוסף איז געווארן קראנק און האט פארגעסן זיין גאנצער לערנען, און זיין תלמיד אביי דערמאנט אים. אמר ליה אביי, את אמרת ניהלן, דו האסט אונז אליין אויסגעלערנט דעם פסק פון עולא, ואהא אמרת ניהלן. אויף דעם האסטו אונז געזאגט. אז ס'שטייט אין גוזרין תענית על הציבור בראשי חדשים וכו', וואס מ'האט פריער געברענגט, ואמרינן עלה. אמר רב יהודה אמר רב, זו דברי רבי מאיר, שאמר משום רבן גמליאל, רבי מאיר זאגט איבער בשם רבן גמליאל, אז אין משלימים און אויכעט תשעה באב שחל להיות ערב שבת, איז מען נישט משלים. אבל חכמים אומרים, מתענה ומשלים. מאי לאו, אויף וואס גייען די חכמים? אכולהו. אויף אלץ וואס רבן גמליאל האט געזאגט, וואס ר' מאיר זאגט איבער בשמו, אויף חנוכה מיט פורים אויף ראש חודש, און אויכעט אויף תשעה באב וואס איז חל ערב שבת. און אז רב זאגט איבער די שיטה פון רבי יוסי בלשון חכמים, איז טייטש אז די הלכה איז ווי זיי, האסטו אונז אליין איבערגעזאגט בשם רב אז די הלכה איז ווי זיי. זאגט די גמרא לא, אחנוכה ופורים. דאס רב יהודה אמר רב זאגט אז חכמים אומרים מתענה ומשלים, גייט נאר אויף חנוכה אויף פורים, אבער נישט אויף ערב שבת, קען זיין אז ערב שבת איז די הלכה יא ווי רבן גמליאל אז מען איז מתענה ואינו משלים. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא אז ער גייט ארויף נאר אויף חנוכה ופורים, עכט ראש חודש, און נישט אויף תשעה באב שחל להיות בערב שבת. דאי סלקא דעתך אכולהו, האט דאס רב יודא געזאגט, הא בעא מיניה רבה מרב יודא, מען האט געלערנט אנהייב שיעור אז רבה פרעגט פאר רב יהודה'ן, א בר בי רב וואס ער פאסט פרייטאג מעג משלים זיין דעם תענית צו נישט, ולא פשט ליה, און דא זאגסטו איבער אז רב יהודה זאגט בשם רב, זיין רבי רב, אז די אז חכמים דינגען זיך אז מתענה ומשלים. און וואס האט ער נישט פושט געווען דער תירוץ איז אז ס'גייט נאר אויף חנוכה ופורים, ס'גייט נישט אויף ערב שבת. ולא פשט ליה. זאגט די גמרא ולטעמיך, אויב דו ביסט מדייק אזא דיוק פון דעם וואס רב יהודה האט עס נישט פושט געווען, הא דדרש מר זוטרא משמיה דרב הונא. רב הונא איז אויך געווען א תלמיד פון רב. הלכה מתענה ומשלים. הא בעא מיניה רבה מרב הונא, ולא פשט ליה. וואלט ער געהאט אין אנהייב שיעור אז ער געגאנגען שפעטער צו רב הונא האט ער מער נישט פושט געווען. אלא הא מקמי דשמעה. פאר האט עס געהערט פון רב'ן האט ער נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. רב הונא. והא לבתר דשמעה, שפעטער האט ער געהערט פון רב, זאגט ער איבער טאקע אז די הלכה איז מתענה ומשלים, איז הכא נמי אויף רב יודא וואס דו פרעגסט וואס האט ער נישט פושט געווען, הא מקמי דשמעה האט ער נישט פושט געווען, הא לבתר דשמעה. אבער קען טאקע זיין אז רב יודא'ס ווערטער גייט ארויף אויף כל דברי רבן גמליאל, און עכט אויף דעם חלק פון תשעה באב שחל להיות בערב שבת אז מתענה ומשלים. פירט טאקע אויס די גמרא דרש מר זוטרא משמיה דרב הונא, הלכה מתענין ומשלימין. אבער אזוי מ'האט גערעדט, היינטיגע צייטן תשעה באב קען נישט זיין פרייטאג, נאר עשרה בטבת קען זיין פרייטאג, און מ'איז טאקע משלים דעם תענית ביז ס'גייט אריין שבת. הדרן עלך בכל מערבין, און מיר הייבן אן בעזר השם דער פערדער פרק. און דער פרק איז ממשיך צו עוסק זיין אין עניינים פון עירובי תחומין, און דא וועלן מיר לערנען א יסודישע הלכה, אז ווער ס'גייט ארויס אינמיטן שבת מחוץ לתחומו, טאר נישט זיך ארויסגיין פון זיינע ד' אמות. זאגט די משנה, מי שהוציאוהו נכרים, גוים האבן אים ארויסגענומען אינמיטן שבת אינדרויסן פון דעם תחום, או רוח רעה, זאגט רש"י שנכנס בו שד ונטרפה דעתו ויצא חוץ לתחום, ואחר כך נשתפר געווארן צוריק נארמאל, והרי הוא חוץ לתחום. אין לו אלא ד' אמות, ער טאר זיך נישט ארויסגיין פון זיינע פיר אמות. החזירוהו, אז די גוים אדער די רוח רעה האבן אים צוריק אריינגענומען צוריק צו זיין תחום, כאילו לא יצא, און ער האט ווייטער די גאנצע שטאט אוואו ער איז געווען דארטן ערב שבת, די גאנצע שטאט כד' אמות, און ארום די שטאט 2000 אמה לכל רוח. ווי וועט זיין אז די גוים אדער די רוח רעה איז לכתחילה ביים ארויסגיין איז הוליכוהו לעיר אחרת, מ'האט אים אריינגענומען אין א שטאט, און רש"י זאגט אז דווקא א שטאט וואס האט מחיצות ארום זיך. אדער נתנוהו בדיר, א שטאל פון בהמות או בסהר, אין א פארמאכטע פלאץ מיט מחיצות אין א שטוב. איז דא די מחלוקת, רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה אומרים, מהלך את כולה. וויבאלד ס'איז מוקף מחיצות, איז די גאנצע פלאץ איז כד' אמות. רבי יהושע ורבי עקיבא אומרים, אין לו אלא ד' אמות, וויבאלד ער האט נישט שובת געווען בכניסת השבת אין דעם פלאץ, איז אפילו ס'איז א פארמאכטע פלאץ מיט מחיצות האט ער נאר ד' אמות. דערציילט די משנה, מעשה שבאו די פאר תנאים וואס מ'האט דערמאנט איצטער, האבן געקומען אמאל געפארן מיט א שיף מפלדרסין, און זיי האבן געפארן והפליגה ספינתם בים. איז געווען אזוי, בכניסת השבת האבן זיי געווען אויף די שיף לעבן פארט, און ס'איז געווען בהיתר, זיי האבן געמעגט ארויפגיין דארטן, זיי האבן שובת געווען דארטן, אינמיטן שבת, די שיף פארט, האבן זיי ארויס פון זייערע אלפיים אמה, זיי האבן ארויס פון דעם תחום. איז ממילא לפי שיטתם איז דא ממש די שאלה. פשטות, ווייל זיי האבן ארויס חוץ לתחום, אבער זיי געפינען זיך אין א שיף וואס האט מחיצות. איז רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה הלכו את כולה. אפילו די שיף איז ארויס, לשיטתם, אזוי ווי מי שיצא חוץ לתחום, מ'האט אים אריינגעטאן אין א פלאץ מיט מחיצות. רבי יהושע ורבי עקיבא לא זזו מד' אמותם, שרצו להחמיר על עצמן. פארוואס איז עס נאר א חומרא? וועט מען זען אין גמרא. נאך אמאל איז געווען, פעם אחת לא נכנסו לנמל עד שחשיכה. די שיף איז אנגעקומען צום פארט נאכדעם וואס שוין אריין שבת. אמרו לו לרבן גמליאל, מה אנו לירד? מען מעג אראפגיין פון די שיף אין שטאט אריין? דאס הייסט, מיר האבן שוין געווען תוך אלפיים אמה פון שטאט. פאר ס'איז אריין שבת אדער ניין? מיר האבן געקומען איצטער מחוץ לתחום, טאר מען נישט אראפגיין פון די שיף. אמר להם מותרים אתם. שכבר הייתי מסתכן, מ'וועט זען אין גמרא ווייטער געזען, והיינו בתוך התחום עד שלא חשיכה. תנו רבנן ברענגט די גמרא. מ'האט דערמאנט רוח רעה, ג' דברים מעבירין את האדם על דעתו ועל דעת קונו. ס'שטערט אים ברוחניות ובגשמיות. אלו הן, עובדי כוכבים, וואס זיי מוטשען אים, ורוח רעה, די ביידע זאכן האט מען געהאט אין די משנה. ודקדוקי עניות, א מענטש וואס ער איז גאר א ארעמאן, ער האט ממש גארנישט. למאי נפקא מינה, למיבעי רחמי עלייהו צו ניצל ווערן פון די זאכן. שלושה הן רואים פני גיהנום. ווייל זיי זענען מתכפר פון זייערע עבירות אויף די וועלט. אלו הן דקדוקי עניות וואס ער האט, וחולי מעין, והרשות. רשות זאגט רש"י, איינער וואס ער האט נושים וואס זיי מאנען אים חובות. תוס' ברענגט פון רבינו חננאל אז ס'מיינט צו זאגן איינער וואס ער האט א עול פון מלכות עובדי כוכבים אויף אים. ויש אומרים, אף מי שיש לו אישה רעה, איז אויכעט אינו רואה פני גיהנום. ואידך דער תנא קמא וואס האט עס נישט אויסגערעכנט, ער טענה'ט אישה רעה, מצוה לגרשה. ואידך וואס טענה'ן די יש אומרים, זימנין דכתובתה מרובה, און ער האט נישט קיין געלט צו איר צאלן מוז ער בלייבן מיט איר. אי נמי אית ליה בנים מינה ער האט פון איר קינדער ולא מצי מגרש לה. למאי נפקא מינה דאינן רואים פני גיהנום? לקבולי מאהבה, ווייל ווען איז יסורים מכפר? נאר מ'איז מקבל מאהבה. איז די ברייתא ממשיך שלושה מתים כשהם מספרים. אפילו זאגט רש"י יש בהם חיות הרבה שמדברים אף על פי מתים פתאום. ואלו הן, חולי מעין, וחיה, א יולדת, והידרוקן. הידרוקן זאגט רש"י חולי הפה, מושגה. דער ב"ח טענה'ט אז רש"י אין שבת זאגט אז ס'איז חולי הבטן. למאי נפקא מינה למשמושי בזוודתא, מ'דארף זיי אנגרייטן תכריכים. איז דער עיון יעקב זאגט אז ס'מיינט צו זאגן אז מ'דארף תשובה טון ווייל ס'דא א חשש אז ער גייט שטארבן. אמר רב נחמן אמר שמואל, יצא לדעת, א מענטש איז ארויס מדעת, מחוץ לתחום, אין לו אלא ארבע אמות. זאגט די גמרא פשיטא, השתא מי שהוציאוהו נכרים וואס באונס איז ער ארויס, אין לו אלא ד' אמות, יצא לדעת מיבעיא. אלא אימא, אז שמואל האט געזאגט, חזר לדעת, איינער וואס גוים האבן ארויסגענומען באונס, און מדעת איז ער צוריק אריין אין דעם תחום. אין לו אלא ד' אמות אפילו ער צוריק אריין ביי אים אין תחום האט ער נאר ד' אמות. זאגט די גמרא נמי תנינא שטייט אין די משנה. החזירוהו נכרים כאילו לא יצא. החזירוהו דהוא כאילו לא יצא איז משמע אבל הוציאוהו נכרים וחזר לדעת אין לו אלא ד' אמות. אלא אימא אז שמואל האט געזאגט יצא לדעת והחזירוהו נכרים אין לו אלא ד' אמות אפילו די החזרה אין דעם תחום איז געווען מאונס ווייל די יציאה געווען מדעת, האט ער נישט נאר ד' אמות. זאגט די גמרא נמי תנינא. שטייט אין די משנה הוציאוהו והחזירוהו כאילו לא יצא. איז משמע דווקא ביידע געווען באונס, הוציאוהו והחזירוהו הוא דכאילו לא יצא. אבל יצא לדעת לא, אפילו ס'איז החזירוהו נכרים. זאגט די גמרא ווען נישט שמואל זאגט אונז דאס, וואלט מען געקענט א טעות האבן מהו דתימא, לצדדין קתני. דער המשך המשנה גייט נישט אויף די רישא. ס'הייסט אזוי, מי שהוציאוהו נכרים וחזר לדעת, כאילו מ'לייגט צו אין די משנה, מי שהוציאוהו נכרים אין לו אלא ד' אמות, אפילו חזר לדעת צוריק אינעם תחום, אין לו אלא ד' אמות. איצטער איז די משנה ממשיך, החזירוהו כאילו לא יצא גייט נישט אויף די רישא. אויף וואס גייט עס? אבל יצא לדעת והחזירוהו נכרים כאילו לא יצא. דאס הייסט אזוי, אז טאמער די יציאה איז געווען באונס, העלפט עס נישט, כל זמן ביסט אינדרויסן פונעם תחום האסטו נאר ד' אמות. ביסט צוריק אריין לדעת האסטו ווייטער נאר ד' אמות. אבער וועט זיין אז דער צוריקגיין אין תחום איז געווען באונס, איז נישט קיין חילוק ווי דו ביסט ארויס, צו גוים האבן דיר ארויסגענומען, צו ביסט אליין ארויס. קא משמע לן אז דער המשך החזירוהו גייט אויף די רישא. אויף וועמען איז געזאגט געווארן החזירוהו כאילו לא יצא דווקא אויף דער איינער פון שהוציאוהו נכרים, אבער טאמער נאר איינע פון די ביידע איז געווען שלא באונס, האט ער נאר ד' אמות. בעו מיניה מרבה, הוצרך לנקביו מהו. דער איינער וואס גוים האבן ארויסגענומען מחוץ לתחום, און ער האט נאר ד' אמות, ער דארף ארויסגיין. צו ער מעג ארויסגיין לנקביו, ארויסגיין פון ד' אמות זיינע צו נישט. אמר להם גדול כבוד הבריות שדוחה את לא תעשה שבתורה. און ווי די גמרא ברכות איז מסביר, ס'מיינט זאגן דער לא תעשה פון לא תסור, ס'איז דוחה אלע דרבנן'ס, ממילא דער ארויסגיין מחוץ לד' אמותיו איז נאר א דרבנן, גאנץ תחום איז נאר מדרבנן. און דא איז דא כבוד הבריות צו גיין זיך מתפנה זיין א מקום צנוע, מעג ער ארויסגיין פון זיינע ד' אמות און טרעפן א מקום צנוע. אמרי נהרדעי וויבאלד ס'איז דא אזא היתר איז אי פיקח הוא. האי לתחומיה. ער איז דאך ארויס באונס. און ער וויל איצטער זוכן א פלאץ וואס א מקום צנוע. קען ער גיין צו דעם זייט פון זיין תחום, און טאמער ער טרעפן פארדעם א מקום צנוע מוז ער דארטן אפשטעלן זאגן די ראשונים. אבער ס'קען זיין ער וועט נישט טרעפן קיין מקום צנוע ביז ער וועט אריינגיין צוריק אין דעם תחום, און וכיוון דעל על, ברגע ער איז אריין אין צוריק אינעם תחום, און ער איז אריין בהיתר, ווייל ער האט געהאט א היתר פון כבוד הבריות, אזוי ווי ער איז אריין באונס, איז האט ער צוריק די גאנצן תחום זיינער, איז זיכער דא וואס ער איז אריין בהיתר, העט ער האבן צוריק דעם גאנצן תחום זיינער. ביז דא איז דף מ"א.